chini electronic Tiprasa media channel rokno. Tamni bagwi hwnkhe tini belai nangkukmani bagwi nokni bwskango phainani nangkha. Oro manjakha chini 12 Takarjala kendroni chini borok gwnang MLA Biswajit Koloi. Omo hai kheno chini oro ex EM borok gwnang CD Rupini. Omo hai kheno chini most senior leader Sukaram Debbarma. Omo hai kheno district ni working president Antosh Debbarma, borok gwnang Mala Debbarma. Omo hai khe chini oro block, district, YTF, central joto miliwi TWF mililai chwng tini oro kaisa nangkukmani bagwi kok sanani bagwi nokno, nokni bwskango ma phaimani hwnkhe hai se hothat khai chwng tini khnakha, miyani simi khnakha je Dosram kamio Jonojati Morchani kaisa program tongo, aro khnakha chwng 9 bosor Narendra Modini je sorkar kamani bagwi, aboni bagwi borok aboni palainani bagwi, hai khe abono maninani bagwi bongni kaisa aro Jonojati Morchani bagwi kaisa program wngo hwnwi chwng khnakha. Program wngmani kaham kok, party khaio, odhikar tongo, jar jar muchungmani jotono khlai mano, abo kaham. Phiyaba hothat khlaiwi borok yango chini Khumulwng je main building bwskang hoite arombo khai yang somosto Dukmali hoite o borok flag kainani bagwi suru khaikha, borok flag kai kwlangbaikha. Flag kai kwlangbai borok thangtwi, flag kai kwlangmani thangtwi chini party office khulokjak kebo kwrwi, aro borok muchung twi khe borok kwrwi o party office no swbai kwlang thangkha. Party office no swbai kwlang thangkha, chwng khnakha, chwng already chini kaisa kwrwngsa jagao chini Khumulwng IS hall o chwng je yang purusoni bagwi chwng village committee ni chini chairman, vice chairman hai khe member rokno twi chwng achuklai tonglaimani. Oro chini oro honorable chini MLA tongo. But somogro chini oroni je yang je purusoni bagwi chwng joto leader rokno twi achuk tongmani jorao chwng khnakha Khumulwng party office no swbai kwlang thangkha hai khlaikha hinwi chwng khnakha. Olo khobor mankha chini chwrai rok oro baksa phai sokpaikha, abo je oro tongnai rok khobor rok rohorlaikha. Aboni bagwi oro khobor mankha je police twiwi, police twi hai khe oroni SDPO niji tongo. Chini tabukni je oro Jirania ni SDPO bini bwskango bo twiwi obono attack khai rwkha. Hwnkhe oboni bagwi chwng khub tension wnglaikha. Nini BJP ni nini muchungmani nwng nongni Jonojati Morcha phano wngkha jesmani khlaidi. Chwng aboni bagwi to kebengya. Phiyaba chini oroni je Khumulwng ni party office je jagao borok kwrwi jagao khlai phaimani sikok hai. Obo to party. O party de bai sikok hai khlai. Aboni bagwi to kebengya. Phiyaba chini oroni je Khumulwng ni party office je jagao borok kwrwi jagao khlai phaimani sikok hai. Obo to party. O party de bai sikok hai khlaijaknai. Ha? Party office bukcha khulokjak, borok buya, kusbuya, nok bukcha phai bokhok tong phaio. Oboni bagwi chwng tini khub Khumulwngo tension wnglaikha. Oboni bagwi chwng, oboni bagwi kwbangma chini oroni borok jomogwi chwng ah jagao chini oro chwng abuklai phailaikha, abuklai phaimani pore chwng teibo khnakha. Chini party office ni sakao khoroksa chini oro dukan tongmani aro bo tamo jani manwi painani hinwi phaimani. Aroni chwrai omor kasukya, abono bui rohorkha. Hwnkhe tabuk chwng abono khoj khali tongo, sabo dukandar niji nukjak, dukandar oro bwskang tongo. Phiyaba o chwraino chwng sabo bujak, bo kirima sai khalangkha, phiyaba chwng dukandar ni bisingtwi sai mankha, o chwrai je bujakmani. Oboni bagwino oro tei masa phaikha, obo hai kheno borok bui kwlango. Hwnkhe nwng nini kwbangma omo hai khe pahar area o meeting khlai tongo. Nini jesa area, jesa jat party phano meeting khlai tongo. Hai nuk kheno bunai jat, abo bumtwi party. Bumtwi party abo nuk kheno bui kwlango, Tiprasa sujuma khe khoroksa khoroknwi bui kwlangnai jat. Obo ang uansukmani, obo bongni muchungtwi obo keboni swi bai swi hai khe dagi rohorjakma se. Kebono swi hai khe dagi rohorjagwi o jaga phaiwi borok war phainani chesta khai. Oboni bagwi chwng naijak, jara jara Jonojati Morcha khai tongo masa mangnwi masa kwbangma chwng logi san, mane borok logi sanwi tongphaio. Walainani bagwi hai khe oro kicha kicha Khumulwng rogo party office kerang kurang khe flag rok kai kwlang thango. Tar mane abo borokni kunu khlai da khlai, khlai kha hwnkhe borok abo kaisa chwngno case rwi rom rwno. Obono bongni chal, obono bongni je kaisa tamni walainani soil naima hai wng tongo. Boni bagwi ang sana muchungo, tei sana muchungo oro Bidyut Debbarma poriskar o jaga chal khlai tongo. O area o Bidyut Debbarma, MDC Bidyut Debbarma, bini chalo sabungo. O jaga o bo tongwi jotto kisu khlai manjak, boro uskani rwjak, uskani rwui tamo khlainai khlai abo bo bebakno oroni borokno uskani rwui obo hai khe khlai tongo. Tai abo simi ya, Khoroksa khoroknwi IPFT tongmani BJP thango. O IPFT tongnai rokno siya murkho banogwi borokno 30,000 account no rang rai rwnai account number twlang thango. Account number twlang thango borokno 30,000 bisa chwng khna kha khoroksa borokno 5,000 dai rwkha bo. Tai khe baki ulo rwnai pho. Tai kaisa chwng tabuk khna kha oro bwrwi khoroksa Radhapurni bini bwsla se khorok bwrwi khorokba tongo. Bekar. Bo se buino chakiri rwna hwnwi kagoj thumo. Bui bai hwnjak hwnwi ang khnamani. Nini bwsano, nini bwsano je rwi phunuk rw di. Number twlang thang borokno 30,000 bisa chwng khna kha khoroksa borokno 5,000 dai rwkha bo. Tai khe baki ulo rwnai pho. Tai kaisa chwng tabuk khna kha oro bwrwi khoroksa Radhapurni bini bwsla se khorok bwrwi khorokba tongo. Bekar. Bo se buino chakiri rwna hwnwi kagoj thumo. Bui bai hwnjak hwnwi ang khnamani. Nini bwsano, nini bwsano je rwi phunuk rw di. Borok nwng buino chakiri rwnani thum tongba chakiri kwlai da, pocket da, bini pocket da. Obo kheto bagwi rwma hai da chakiri bagwi rwi manani. Hai khe obosta khlai tongo, obo sudu Tiprasa bai Tiprasano walai rwnani, Tiprasa bai kena khlainani, Tiprasa rokno jeta chwng thansa khlai tongmani obono dongso khainani, obono bongni chal, obono bagwi koyo chwng Khumulwngo, chwng Khumulwngo, Khumulwng area ni borok jara tong kosong tongnai rok, borok poino bebak no nasilajak tabuk, BJP no totally nasilajak, o bai tong kosong tongnai karon party office boksa o phaiwi bokhok paimani, hai khe sadharanto Dukmali bazar phainai chwrai omor kasa chwrairokno bui rohormani, oboni bagwi chwng ano selengwi chwng saka je bunairokni bumung chwng mankha, bunairokno sabo sabo khlaikha oro mankha chwng. Bunaini bumung tamo jani chwng kaisa Jonojati Morchani GS da tamo pho, Bipin da tamo jani hwnwi. Bipin Debbarma to tamo hwnwi. Bipin Debbarma no sao himot tongkha khe Khumulwng phaiwi nwng challenge khai phaidi. Bwmwtwi nini omo nok bukcha sikok hai khe buini kwrwi party office bukcha rok khlainani. Bipin Debbarma no ang tini sana muchungo nini o tomung saridi. Oboni bagwi chwng sanai Bipin Debbarma ni mungwi chwng FIR khainai. Bini jodi FIR khaimani bisingtwi bono jodi arrest khaiya khai chwng oi dui ek din ni bisingno chwng oro Radhapur thana no chwng oro deputation nai Radhapur no thana no chwng swbai rwnai. Chwng tini target sala chini SP no chwng sanuk rohorkha, SP no jano chwng sai rohorkha, norok jodi obono action naiya hwnkhe, norok jodi obono action naiya khe chwng Radhapur thana no chwng phiyokya. Radhapur thana no chwng yakarya. Tini nongni press ni bising chwng sao, joto Tiprasa rok ek wngdi, joto Tiprasa rok thansa wngdi, chwng kebono kiriya, chwng kebono chwng thokaima kwrwi, kebono chini chwng onnai khema kwrwi, kosong tong kosong tongna thangtani, chini upore jodi obo hai khlaijak hwnkhe chwng abono sojjo khaiya. Chwngno hambai. MLA police naimwthang rok kasui tonikha. A jorao MLA sir tai MDC sir bo thang sogwi jak norok. Sogwi mani yagulo police naimwthang rok bo tam sai rohorjak kha. Belai hambai chini media takhuk tei bukhuk songno. Actually, miyani simin kaisa chokranto choli tongo, chini o Khumulwng amchaio. Norok jotono khna khna je Pradhan Mantri ni 9 years kamano twiwi je Dosram Chomini o kaisa BJP ni no chini Jonojati Morcha tai Youth IPFT ni bai kaisa o lualijak program. Belai hambai chini media takhuk tei bukhuk songno. Actually, miyani simin kaisa chokranto choli tongo, chini o Khumulwng amchaio. Norok jotono khna khna je Pradhan Mantri ni 9 years kamano twiwi je Dosram Chomini o kaisa BJP ni no chini Jonojati Morcha tai Youth IPFT ni bai kaisa o lualijak program. O program ni kaisa borok nasikmung omono hinwi chwng tini saimankha je chokranto khaiwi je Khumulwng area o kaisa utopto khainani borok miyani simi chesta khai tong. Bahai khe himale Dosram para o program borokni. Borokni intention bo jaga o phaiwi chini Khumulwng ni main building bwskango o bazar o phaiwi borokni flag kainani omo borokni intention. Kaidi khu nwng Dosram Chomini o, kintu borok Dosram Chomini o kaiglak, oro phai kai phaio borok. Tar mane borokni intention srai srai chwng nukjakha. Obo tini oro reaction bo nukha chwng, oro BJP ni kisu neta leadership twi phaikha chwng bumung mankha, chwng o neta rokno chwng sana muchungo borok kintu hus khai tongdi, tamo hwnle chini party office o phaiwi, o Khumulwng ni chini Tipra Motha ni party office phaiwi borok bangchur khai kwlangwi thangkha, norok bo nukkhna. Mo total intention borokni obono je BJP rok kaisa tabuk o Khumulwng area o chokranto khaiwi o Tipra Motha rokno borokni tamhwnai bono ulta case wnani bagwi borok kaisa chokranto chalogwi tongo. Omo bo in front of SDPO ni bwskango Himadri Prasad Pal de tamo khamo? Chaudhary. Tai bini in front of police tei force ni bwskango omo hai khe party office swbai kwlangwi thango. Mo ekdom shameful. Mo chwng abono sao, chini chwng sao, chini SDPO tai SP phaikha oro, chwng mane phaikha borok bo. Borok chwng omono warning rikha immediately. By today jodi borok action nai hwnkhe chwng khwnani bisingo no o Radhapur thana chwng gherao khainai, SP tei SDPO no chwng question khainai je omoni je mamla rimani chwng complaint chwng oro jaga o tini lodge khainai, even chwng by name chwng manwi bo thangkha oro sabo sabo je aswk culprit, oro chini eyewitness tongo, chini mwkhwtwng phalnai rok, o dogano ri tongnai rok, oro even cherai masano bui bo kwlang thangkha borok. Hwnkhe omo chwng eyewitness manwi paikha already, ar immediately borokni action mananai, oboni chini dabi tini tongnai. Ar kaisa naidi norok saimano, BJP rok je buino sa sao. Tipra Motha no kisa borok blame khakai sao je mo gunda ekta party hin sao. Tini 2023 o sorkar kisa phaima bai, o je margin kom bai phaima bai, haini hai borok kintu tabse gunda khaina bai suru khai rikha. Khumulwng hai jaga o phai borok tini party office khaina borok sahos khai khe omo tamo tam party norok sainai di. Chini takhuk Bidyut, ang bono bar bar ma sao, buinse swkang se over. Ai khe tamo khe kya, anoroso kani hai buinse swkang swkang ula mula wngkha. Om hai borok rok je kun jaga tongdi, borokni kintu borokni moti goti thik ya. Tamo khe borok Tipra Motha heno Jonojati Morcha ni khakjak tei o jaga o. Hwnkhe bo je buchi manya na, o je party, o BJP party, je Tiprasa no tamo khai tongkha. Je bo sao ADC ni kisa khe sa sao, ADC ni EM rok, CM rok no kisa khe rang chao hwnwi sao bo. Ang bono sana muchungo, nwng proman ridi, da Bidyut, nwng proman rimi hai kintu kok ta sadi. Bo age to CPM amal khlaikha, IPFT BJP wngkha. O ADC o bo khe phainai se kwrwi. O ADC ni kunu khus pata se najakya. Phiya tini Tipra Motha phaimani yagulo joto Tiprasa rok kintu ADC ni thani kwbangma subida manwi tongo, financial help manwi tongo, treatment khaina bagwi help manwi tongo, joto development wngwi tongo. Age bo jaga wng sala. Age CPM bosor, 25 bosor chalangkha, aphuru borok ADC o phai de naiphai. Naiphaini kwrwi. IPFT BJP tongphuru 3 bosor, o ADC ni kunu function o tongsala, kunu phano khaijakya. But tini chini Tipra Motha phaimani yagulo, o ADC wngkha state bai tokkor wi chwng development khai tongo. Chini oroni Kherengbar hospital theke suru khai, amchaini joto chikon chikon road construction theke suru khai, jeswk mansak Tipra Motha no khai tongo ekmatro ADC o development. Ani bai chwng naio teibo jono fund rohoto, obono chini demand bo tongo. Ar oro chini takhuk Bidyut, bo buino buino sa sawi, o Tipra Mothani borok rang chao, London o thango, Shillong o thango, thango hwnmani omo wngkha chini samung nang bubagra treatment o thangmani tei bo sai tongo. Ani bagwi bo sotyo no sai sito, sato, ar takhuk Bidyut, ang bono daran hwno pherang, bo omo natok khainani tei jaga kwrwi bini, bo natok giri, natok khaimani bini jibon paisinai hai se. Ang kisa sapinai, borom gwnang Bidyut Debbarma, jeta Tipra Motharok nakar sankha hwnwi samani no. Tipra Motharok tei lama kasuliya nakar sankha hwnwi tabuk boktita o je sai tongo hwnwi chwng khwnamani. Bo Tipra Motha bini thini yakung kwlai nakar sanmani bo jaga proof tong, norok media rok nuda nukha. Bo je nakar sano hwnwi Tipra Motharok nakar sanmani nuda nukha. Tabuk blame osoi osoi khlaimani. Tipra Mothani leader rok, MDC rok, EM rok rangchak hamani o hodagasa, kwpal purasa, BJP yakarwi Tipra Motha phaiya da? Aphuru masiya mungsa phano maya hwnwi se thang bwlasa. Abo khe bo pogwi da thang. Tabuk bui thang hwnkhe aro thang kaham, aro thang sadu. Oro je Tipra Motha phaiwi mungsa phano khlai maya, mungsa phano masiya hwnwi thangwi paimani pore se tak BJP na thang man bai paikhe oro nokhe tak hamya sai mankha ta. Abo tei dalal bajino ekdom mane totally omo hai bakpar dalal tai kwrwi. MDC to tei bono je vote rwnai rok, aboni bagwi no bo bachai bo pass wngla khamo, aboni bagwi sudu Rajyapal bini muchung tei nominate rwse bo to MDC, bo to MDC ni upojukto bo wngya, ja muchung tei saka kobor hai khe sama bai om bai wngya. Aboni bagwi sao Bidyut Debbarma kobor suluk se bo hai je muchung tei sai tong. Hambai. Kintu tabse gunda khaina bai suru khai rikha, Khumulwng hai jaga o phai borok tini party office khaina borok sahos khai khe omo tamo tam party norok sainai di. Chini takhuk Bidyut, ang bono bar bar ma sao, buinse swkang se over. Ai khe tamo khe kya, anoroso kani hai buinse swkang swkang ula mula wngkha. Om hai borok rok je kun jaga tongdi, borokni kintu borokni moti goti thik ya. Tamo khe borok Tipra Mothano borokni je blame khaio, je tabuk chini 2023 o chwng je power o phailai wngmani dara twi, borok tabuk kintu hai nangmaya sokya blame khai tongo bo. Chini TW no blame khaio, chini Mothani jara kormi no tini blame khai tongo. Ang mono sana muchungo. Takhuk Bidyut, nwng nini statement yak rosai nadi, je Tipra Mothano blame khaimani, Tipra Motha chwng mono fight khai tongo, nini ani bagwi fight khai tongo, chini takhuk Bidyut Debbarmani bagwi bo chwng fight khai tongo. Chwng o Tiprasa, 12-13 lokho Tiprasa bai chwng tini fight khai tongo. Bubagra ni netrite bo srai se sinan dorkar. O Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur tini bo Tiprasa bai fight khai tongo. Ebong chwng mono sana muchungo jeta Tipra Motha chwng kundino komornai je party ya, ei BJP party omo hai khe para para thangwi hujudi khai tongmani mo yakara nangnai hai khe kintu bipod tongo hai se. Aboni bagwi ang mono sana muchungo o amchaini joto BJP khainai rokno susto bai rajnotik khai di, thanda bai rajnotik khai di, hai khe so hamlaimung tongla hai se. Sir, swngmungo bono tabukno je chwng khwnai mankha, tabukni panda je opposition MDC Bidyut Debbarma, Tipra Motha rok tei lahar kasuliya, lama kasuliya borok nakar san rohorkha. Abo bwswk jotoi kubui? Chwng age bo lama kasuya kebono, tini bo kasuya. Je khainai khaito political chini rajnoti wngkha democracy country jehetu. Chwng kebono kasuya age bo, chwng tabuk kasuya je thara thanai thangto. Phiya ba mabswk Tipra wngkha BJP khailai tongkha Tipra, norok Tiprasa bisingo. Nok nukhuna kaham khaino. Chini Takarjala hai jagao joto jagao taklai chwng Tripura ni itihas swnamjak jeta 10,000 ni upor bai taklai prai sat aat jona record khaijak hai se. Hwnkhe amo bagwi srai srai Tiprasa rok Jonojati Morcha khainani kwrwi, ar jara Jonojati Morcha khainai ang sana muchungo. Tamo BJP khe BJP khaidi ta, tamo aro ST cell, OBC cell tei tamo khaina ba. Nwng Bidyut Debbarma aswk BJP hamjak khe thangwi direct khaidi Narendra Modi ni dol khaidi. Tamo bai tei heno Jonojati Morcha ni khakjak tei o jagao. Hwnkhe bo je buchi manya na, o je party, o BJP party, je Tiprasa no tamo khai tongkha. Je bo sao ADC ni kisa khe sa sao, ADC ni EM rok, CM rok no kisa khe rang chao hwnwi sao bo. Ang bono sana muchungo, nwng proman ridi, da Bidyut, nwng proman rimi hai kintu kok ta sadi. Bo age to CPM amal khlaikha, IPFT BJP wngkha. O ADC o bo khe phainai se kwrwi. O ADC ni kunu khus pata se najakya. Phiya tini Tipra Motha phaimani yagulo joto Tiprasa rok kintu ADC ni thani kwbangma subida manwi tongo, financial help manwi tongo, treatment khaina bagwi help manwi tongo, joto development wngwi tongo. Age bo jaga wng sala. Age CPM bosor 25 bosor chalangkha, aphuru borok ADC o phai de naiphai, naiphaini kwrwi. IPFT BJP tongphuru 3 bosor.